veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj prvi video. Znači, u prvom videu već igramo FIFA Mobile. Znači, u FIFA nisam bio pa sigurno jedno 2-3 mjeseca. Iskreno ne sjećam se ni tima ni ničeg, tako da idemo sad pogledati tim. Znam samo da je došao ovaj novi event Treasure Hunt. Ajoj, Tadić, to su bile, ja mislim, Team of the Season kartice. Ovo ne znam, mislim da je isto. Uglavnom, pa imamo nekog, mislim da upgradeamo u skill boostovima. Da, Kurtovu. Neću to sad raditi. Uglavnom idemo da vidimo kakav je ovaj novi event. Valjda je stigao prije koji dan. Mislim, još sam gledao ovako po YouTube-u. Sad imamo turnament. Ja sam u to bio nešto ulazio, probao jedan meč, ali ne kontam baš najbolje. Idemo mi na play. Znači, ljudi, 20 lajkova i snimat ćemo, na primjer, pa eto, hoćete da, pišite, hoćete da snima Stumble Guys, kao ono na foru Fall Guysa, a za jedno 3-4 dana ja sam trenutno u kantini zbog bolesti koja, u izolaciji, zbog bolesti koja se ne smije izgovoriti na YouTube-u. I uglavnom, moram prebaciti facecam zato što je tu za mrdanje kao. Uglavnom, u izolaciji sam, a laptop mi nije tu trenutno. I onda na laptopu imam FIFA 22. Ako hoćete to da snimam Ultimate Team ili Career Mode. Idemo. Zašto mi se prst pojavljuje? Ne pređem preko kamera, ono pokaže, brate. Izvinjam se ako tako bude. Nemam sad tu drugi telefon za facecam, nego preko programa snimam. Ja smo ga i izgubili. Šta bi sa FPS-om. Znači, neki cilj nam je pa uzeti nekog futbalera. Moram vidjeti još ko se može sve dobiti. Da idemo. Ako nešto škripite je ova stolica na kojoj sedim. Još 15 sekundi. Ajaj, majko mila. Šut. Dobro. Ništa. A jeste šuntaj, bog te mazu. Right, Tadić. Roko promašit će, bog te. Šut. Kraj utakmice izgubili smo 9-4, bog te mazu. Ništa, idemo još jedan cepit meč. Imamo 18 uvijek kao. Tu su valjda ti tokeni za igrat. Ne razumijem se najbolje. Pišite šta bi voljeli od igrica da igramo. Možda za počet karijeru kao u FIFA 22, samo napišite koji klub. Ja ću se potruditi da napravim i intro za video i kako se zove. I thumbnail. Mislim, thumbnail mi je najmanji problem za napraviti. Imam tu ovaj malo stari laptop. Na njega ne mogu snimati jer ima malo lošije specifikacije. To mi je ovako za školu, imam baš malo jači laptop. Pa može se reći za gaming jer pokreće skoro sve igrice. Bravo, Tadiću. Inače ovaj ikona Wright, on je bio nešto free valjda. A sam ga povukao ovaj bar na max. Ajde. Bravo. Gubimo. Bravo. Right. Tadiću iz prve sad. To majstore. Nema, mi Balkanci smo najjači igrači. Salah i ti iz prve, ajde. A nisi ti Balkanac.
Gledaj sad ovo. Učio Tadića. Imao sam i Vlahovića, koliko se sjećam, on je bio, ja mislim, Team of the Year. Ali onaj kao neki 89, ne znam. Možda i Team of the... Ne znam tačno, nemojte se držati za reč. Ajmo jedan ovako. Ja sam budala majke mi. Jesmo šta dobili? Dobro, ovi tiketi, ali... Ok, dobili smo ovih Honor 250. Honor. Ne znam ni kako se čitaju ovi. Ok, ovdje se oni torče i koriste, to mi je jasno. Njih trenutno ne. Sad, a nije ni ovo. Onda je ovdje sigurno ti da idu. Da. Gold player. Možda nas i posreći. Sad mi je stigo snap. 72 neki lej, vredi 20.000. Aj bar nešto vredi. Da vidimo ko tu ima. Mislim da bi vamo išao možda na Tomorija, jer mi je odbrana, da i čistim toliko sranje. Samo da vidim. Da, išao bi tu na Tomorija, on mi nekako najbolji tu. Uglavnom, ajde da vidimo dalje šta ćemo i kako ćemo, imamo nešto u questovima. Klasična FIFA koja učitao svaki sekund. Dobro, ovo je klasika. I sad da vidimo šta ćemo. A da, ovo su ovi daily, tu ne možeš niš dobiti. Torch smo dobili. Aj ljudi, da vidimo kolika je naša sreća ovaj. Da li imamo sreće da dobijemo Smallinga je. Kad bi to dobio, ono, baš bi bilo ekstra. Ne, to je vamo. Opa, ja mrdam. Ajde, da vidimo, ajmo ovo. Da vidimo. A, ništa, nemamo sreće. Koliko snimamo? 7 minuta, solidno. Mada i nema se šta vamo rad. Ajde idemo cepniti još jednu zasatak. Možda nas ovo posreći pa pobedimo. A šta vamo treba? Sam da idem. Win one match head to head, a to ništa. Play match. Ako vinamo dobijemo milestone progress. Sad zašto to služi? Ajmo. Ovaj isto World Class 3. Sad ćemo vidjeti kako ćemo proći. Ajde za ovaj klip prvi da pobedimo bar. Ok, ova naša ekipa 98-68 chemistry. Njegova ekipa 184 chemistry. Aj, javi. Majko mila. Tadić. Salah. Ja ne znam da li će se to vidjeti u klipu, ali meni vamo kao da malo FPS pada. To je da secka, ne znam šta je bilo. Bro. Mada ne treba se rano veselit. Jer tako se nekad vodio 4-5-0 i onda mi dođe i njemu daje šanse, ono, sve najjače, meni daje, ne znam, s centra da krenu. Odlična lopta. Salah, brate, bravo. Opa, Foden. Ide na Salah. Nije Salah, onaj Wright. Opa, ovo je lepo bilo. Lepo. Inače da snimam za TikTok, zovem se Gale Rale 12, tam snimam fudbalske edite. Bilo je dosta, kako se zove, dobrih edita i koji su stvarno dobro prošli. Ima jedan video od 50.000 pregledam, možda malo jače. I uglavnom sad mi je zadnjih 10 videa opala gledanost. Ajde jedno odavde. Eto, mi se zezam, ovaj izjednačio. Tako. Right. Izgubili smo zato što mu je igrica dala šansu. Znači, ovo me toliko nervira kod ove igrice što drugima da šansu. Pa šta je ne daš i meni onda ako si njemu dao.
Tako da ljudi, to bi bilo to od ovog prvog videa. Ja sad idem editovat, a mi se vidimo možda već sutra. Pozdrav!